Daldali Desoi Rongpi arong Lindok Rongpi ahem barithe mate sining recho aphan kethok kejirpon. Hen-o bahi kethok ingdeng nerkep kepamanpon. Karlitang Sarsing Teron Langkung Habe alangli mehang kethek 128 angdeng kepleng arni KAAC pen katalon padopon. Daldali Desoi Rongpi arong Lindok Rongpi ahem barithe mate sining recho aphan kethok kejirpon. Lakha 19 Dhansiri constituency keparlo Daldali Desoi Rongpi arong along Desoi Rongpi arong asarthe Lindok Rongpi ahem along barithe mate sining recho aphan kachepamepon. Tirikam pen nangpachinidun ke non nelisi kechengsi avophong mate barithe arnam nonsi kiridunlang pusi than. Lapen bangso ase karkli along vomut vokan thak angthin an sitame mesen me-et puta than. Lapen abarim Karbi Anglong Autonomous Council MP Horen Sing Bey lapen abarim Dhansiri constituency VDC chairman sitame nangchetongdun lapen donrap mekar do-an sitame nangchetongdun apot ning aklong pen kachoro alamthe sitame kurusar Lindok Rongpi pen nangpachinidun. Tangte angton alam kachiniji aphan kurusar Lindok Rongpi lapen abarim Karbi Anglong Autonomous Council MP Horen Sing Bey pen alamthe angton pen arjupon-ik sinang. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Dak neli tarik 7 arni neli hem, pini arni neli vophong voni arnam chorki, lasi pini neli vophong kechenglang, arnam kiridun chenglang. Sita pini rat det akanghon pen pini neli karkli kapheju, vomut vokan me-et, vophong avo kapar-e, lasi pini dak arnam arni keme ajok pen pini neli dak vophong voni kachepame along kethe keding atum ta nangkachetongdun, lake neli arnam kethe bari-e bari-e kevan pusi kemathalo, nelitum kedamtang MP sir atum anta nangchetongdun. Lasi pini arni keme si neli chetheklonglo, lasi arnam nangkejinso pen penang an arat neli along kanghon kajinso pen chojun along alon aji nangkachepidun, penang an amuluk nangchetongdunlo. Lasi pini alanglitum arong dothu ongsi arnam, barithe bari arnam ketoi pen pini alanglitum aphan paper media atum anta neli chojun, mane neli kacho-arkli chojun amei along sita alanglitum vang pen neliphan vomut vokan keklem kedam alam anta nang-arju, lasi neli ta choda pen keklem kedam thangnat katikup chetheklonglelang, non kecho kejunji apor an nangletanglo. Lasi pini kethe keding anta nangchetongdun lapen choda pen amut akan keme ateng amat kethe keding nangchetongdun ta neli ta arnam aphan lasi ansose neli anapo pusi arnam ta hirjume lapen donrap aphan ta laso along arong aji nangkachepidun thek lapen so chojun along nangkachetongdun, ning arong nangkepidun, jakong nangkerapdun, lasi arnam aphan ta, arnam kethe aphan ta neli songsar recho aphan ta ning kachoro pen ning arong chepilo, chethoksiji anta kipi me do mo ave abang ke arnam si chinilo sita, cho me do mo ave sita, lasi pini paper media atum mane la atum nangkachetongdun sita neli alanglitum aphan ta laso nangkahumridun apor alanglitum aphan ta chorolo. Lasi neli thangnat ta ningje ta thekthedetlo, lasi pini chojun arni alam ke lapu-an neli lam ton-ikokpo, kardom. Dak Diphu LA pen Dhansiri MAC constituency Doldoli Rongpi arong, Desoi Rongpi arong, Rongpi hem along sining recho kachethok, sining recho karkli. So Chojun pusi pulo. So Chojun along neli tame nangchetongdun pen ning sam-olo, ning arong-olo. Lapen ning kangsam, ning karong alam abang lahelo. Dhansiri ahavar along Chojun karkli sining recho aphan kethok kejir lapuson amei along neli nangchetongdun longlelang, pini si kechengsi lo. Lasi neli sining recho Barithe arnam, Bari-e arnam, Khim par-e arnam, Rak par-e arnam, Pan sirkep arnam, Anjun sirkep arnam aphan tame neli ning aklong pen chardom lo. Pini bangso apor keme neliphan nangpi apot. Lasi neli bong pini dak kachini abang neli bong pu Dilip lo. Alang pensi chinilo dak son Chojun do pu, lasi so khobor along pen masi neli ta nangdunji pu masi neli bong si neliphan nangkum. So ateng pen neli ta kedak rat det do, sarpi sarpo, riso ejang, kethe keding, man peng kedo, kadokave koteng di koman ta dak do. Lasi normal ke dak kevang pen neli ho la income atum aphan tame la ong officer neli ta onglo, alangliphan adulo, umut bukan koson ma pu masi umut bukan mesen me-et pusi alangli nangthan, lasi umut bukan me-et lo, lasi puru abor, phandar abor, neli ong atum along kaya masor longponpo, mo nam cheton ho pusi neli tame ningthelo. Lasi dak pine kaprek amei kalidet apot, pine ke sining recho kachar kachiki, so amei along abang ke neli kaprek kaprek alam ningjeje lo, pen neli kopai melo, pini ke dak nangchetongdun. Lasi nanglitum bangso media pen, channel pen neli kethe theni lam kaningje along, so avarsai kelong apotsi nanglitum aphan tame, media korte aphan tame neli choro lo. Sini lamthe tame neli kadingde aphan kadingde. Pini dak Kunde Sarpi arong Chojun karkli pon lake, ilitum arong arong sar ahem amatlo. Lasi pini labangso Chojun Chotu karkli along pini nelitum arong along mate labangso Chojun karkli along nangchetongdun kehai Sar Horen Sing Bey kehai sitame nangchetongdun pen ning sampiklo, athe lapuson kepapihu arong along alangli non ason lapuson Chojun Chotu nangchetongdun lake ning arongpik hangjang, athe alangli ke Karbi Anglong Autonomous Council along sitame alangli ke EM sitame alangli ke khidun tanglo, la-anchot kalisi MP sitame alangli khidun longlo Karbi Anglong pen. Lasi lapuson man peng kedo thekreset abangphu nangchetongdun lake nelitum arong aphan kopai mepik pusi nelitum chipinlo. Lasi pini neli alangliphan choro, alangli lapuson apor ahut nangchetongdun thek apot. Pini labangso Chojun along kadokave chetong an arat atum aphanta neli hirjume pilo je Arnam arni kethe hirjume pilo, lapuson apor ahut kadokave nangchetongdun thek, nangchetongdun an aphan. Lasi me-et mesen pen labangso Chojun kecho, Chojun abang ke paman ponpo pusi ningthe pen neli lamthe. Hen-o banghini kethok ingdeng nerkep kepaman pon. Singhason ahavar keparlo Tikoklangso Bura Tokbi arong along ingdeng nerkep hen-o banghini kethok kepaman pon. Lasonsi kedamtang Chiti achiklo arni hen-o banghini ke-en pado ponlo. Ladet pen aphi pini niphai throk Thangthang achiklo arni hen-o banghini kethok pon thulo. Labangso hen-o banghini kethok pon along se karkli pon lake Hemphu Mukrang, Rangsina lapen Songsar ahi-i sitame chingsai ponlo lapen bomut bokan ta mesen me-et pusi nangpachinidun. Lasonsi hen-o banghini thokthe ako abangke pirthe kekim alun, lunse keplang, rong kekim alun, lahai lundet pen aphi lote hen-o banghini ahacha sitame riso ejang atum karcho ajai mek paman ponpo. Labangso hen-o banghini ke-en pon nangkok pulote ilitum Karbi akhei atum ke ako penta isi ajutang pule puta henonelo. Athe lake non ove kimi atum aphan kachinivek nangji ajutanglo lapen pacharli pon nang pusi kapaklang ponlo. Hen-o bahi ke-en labangso ajaimek kepaman ponvek nangji lake ningkan kethom an ke papleng ponvek nangji pusi pherangke athengno lamthe nangpachinidun. Chepaterpi pon lake Singhason jutang ateran ahin pen kacherapdun Disobai Youth Club Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen Tikoklangso havar arong asar atum kedo-an sitame labangso ajaimek pachun ponji along cherap chetodunsi pachun ponlo. Alohi sarpo aman pen nangkachetongdun Sar Harsing Ronghang GS, KRAA Sar Budho Taro Maiphu, KRAA Sar Lokheswar Tokbi, Bidisar KRAA Sar Lunsepo Rongpi, Sar Deuri Terang, Singhason Havar Amei amaiphu Sar Jiren Teron, Singhason Havar Amei akongchunbang WKSA along amaiphi Dimi Hansepi lasonsi penang an man kedo kethe kiding atum sitame chetongdunlo. Lasonsi WKSA along amaiphi Dimi Hansepi ahin pen Tikoklangso ahavar along rong 13 arong asar lapen arong arat atum aphan lapuson asai kedeng pon thek apot kachoropi pajir pon. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Singhason Karbi Jutang Aterang, lapen Karbi Anglong Rong Asar Amei, lapen ke Youth Club, lapasong thom pen itum kabor-ibon pen pini ladak Tikoklangso ahavar along netum labangso han-o bahi ketho labangso along nangtum nangcherap nangchetodun apot nang kadokave media korte atum aphan nangkeropi parpiklo. Lasi lalo netum han-o bahi kebi pon nangkok labangso aphuthak masapso chethan pon si akimi. Athema labangso han-o kebi pon nangkok lake ilitum pini penap lapuson ilitum kapinchong vong lapuson kalilo. Athema labangso ajutang ilitum epor isi ahut nangborangrang nangbirangrang lapusonlo. Lasi netum Singhason Karbi Jutang Aterang ahin pen 2018 mate 2018 aningkan netum matha ponlo je labangso Dok Iksal Rongpi lapen Harbimang Ejang labangso aporom aputhi, labangso ajutang ajubat nangbirangranglo, nangborangranglo, lapusi labangso ajutang abang itum puthot rim pon nang, bi pon nang. Tangte labangso ajutang kerim kebi ponji kopusonlo, lasi netum labangso alun thekthe, atomo thekthe, thang thekthe. Sitame netum along along labangso alun atomo kiri dam, kiri dam, kiri dam pen pini an abang netum labangso alun atomo eson son netum long ponlo. Sitame netum choparo kake, je Singhason Karbi Jutang Aterang pen labangso alun atomo choklimlo pu labangso netum matha ponpelang. Non an pusitame netum kachari pon lapuson angkung si dolang. Sitame non netum ning thepik abang lalo je netum along Karbi Anglong Rong Asar Amei atum netum nangcherap nangchetodunlo. Lapen ke labangso youth atum abang non kethurmi riso ejang atum abang netum nangcheraplo. Labang netum Singhason Karbi Jutang Aterang abang kaita nangtum aphan akeropipik lapen kalang atum abang kaike mate kurang tukar dong netum pajir ponlo. Pon nangkok labang lason iklo, laso atomo chethan amate pina ajak akeding lapuson dokok tahai doji. Sitame halabangso ahan-o kebi ahut labangso than rongker karkli ahut halaso ahut Dok Iksal Rongpi lapen ke Harbimang Riso puta pulo, halabang ke klengsarpo iklo. Hala alangtum abang chingvai chingsai pedo ponlo je pining asengkan abang ilitum pusitame labangso han-o abang ke ilitum chobi pon nangji halabangso abang. Mane halabangso han-o pu iklo. Lasi labangso han-o aphan pusitame lasi ilitum abang ehut isi apor ke ilitum pusitame labangso han-o aphan ilitum aphan chini pon pame kakedetlo. Sitame non abang han-o aphan ser hobi rupi labangso chini ponlo. Lasi labangso ser hobi rupi itum chobi pon nangji pulo. Lasi labangso kebi pon nangkok abang ilitum labangso ahan, han pulo pote labangso ahan si ilitum abang ke labangso si, laso non abang ke ilitum han si ketho pupo, labangso han si ketho si lasi itum pini mekar methur kadokave itum si cheron chebakpo. Labangso along itum aman apeng ta kaprek kaprek si doji. Lasi labangso non pusitame itum luri pen lasi borpo. Aman kedo apeng kedo atum abang ke itum lapu bor chom chom pamsong si itum bor nangji. Lapen aman kave jongjong rong arat atum aphan bote labangso bor hap si itum bor nangji. Tata haladak pen ke itum labangso man peng dolo itum labangso chepangthek ponlo, lapen ladak henlo recho kethe keding, lapen jongjong rat rong asar arat labangso itum ladak pusi chini ponpo, pangthek ponpo, lasi ladak pusitame isi thetan ajutang lata pu itum matha ponsi labangso Singhason Karbi Jutang Aterang lapen Karbi Anglong Rong Asar Amei atum matha ponsi labangso ajutang non itum non ko-an ma ke, keklem pon un-e, tangpon si nelitum pangtui pon lang, klem pon lang si nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei atum ta kaiketa nelitum chingvai chingsai pon kedo ponlo. Pining pen abang nelitum ingdeng nerkep lapuson lo, ningkan nerkep anlo. 2018 pen pining an abangke, pining pen an abangke nelitum ingdeng nerkep an lelo. Tela. Moning asengkan sami ladak arat atum pen jongsi chedon sar chingvai, chok sar pulo tangte nelitum moning abang abangke, dak abangke, ningkan kethom si nelitum along tin havar along ta kebi ponpo, lasi moning abang ladak ke kepachok tekangpo, lapen ladak Tikok Langso ahavar arat pu sami, labangso ajutang abangke anuttin ta mane thek pon nangji. Kethek tekang, kethekji aphan si nelitum kebi tekang, alun atomo pen chenglok, aron atang la kadokave kene kepathek tekang mati nelitum labangso kebi tekang, rim tekang, dak atum jongsi theklo pulo tangte, ako nelitum along aprek ahavar ta ako pon thu nelitum. Asong si nelitum mahin nangkemang. Tikok Langso along havar dak rong krehini arong do, rong krehini, rong krethrok arong do dak, rong krethrok arong asar tame pini dak chetong thai, chetong-etlo. Lasi pini ladak chukidamtang November achiklo 27 achiklo abang lake dak ahen ohe bilo, pini abang ketho ponlo. Lasi pini kopai keme ilitum dak kadokave rong asar chetong-etlo, lasi pini abang ketho thulo. Lasi labangso along sitame ilitum alun sepo Sarthe Rongpi ta nangchetongdunlo, mo-an alangli tame ilitum lak lun kan ta doponji. Lapen ilitum along nangchetongdun thu dak Women KSA a president amei aphi ta do. Lapen ladak pini dak Singhason Youth Jutang Terang amei aphu ta dolo. Lapen dak Youth Club la rong song thom song phli kecherap si pini nelitum labangso ahen obohi ketho kacherap ponlo ya. Kevangjilang along tame nelitum kaike cherapdunji rong asar atum ke. Lasi nelitum pen kematha pon abangke lahenlo je rong asar atum pulo tangte asontin thek pon nangji. Keklem kedam amu tame, jutang amu ta thek pon nangji. Lun ka tame thek pon nangji, rong asar atum ta kacharli nangji ason dopik. Lapen kevangji u mi atum an tame lahai ajutang jubat ingbo rangrang lo. Lasi labangso ajutang tame kirim un thekji aphansi nelitum atok anu non kebi ponlo je, ilong long ningkan kethom thom kebi ponji aphansi chesik ponlo je, pining abang dak ningkan hini kechoklo, moning tame daksi bi ponjilang pusi nelitum ta matha pon thu. Ladak si thekthailo pulo dak arong asar pen danglok, dak alun sepo atum, kurusar atum thek-etlo pulo tangte mo ningkan kaprek along kaprek ta bi pon bomji. Lasi nelitum ke ilong long ningkan thom thom pusi matha ponlo. Ningkan kethom lo pulo tangte dak akuru ke chok ponpo, dak kurusar atum tame dak kacharlidun dak se karkli pen chenglok dak alun se pini dak kadokave alun se ta thekdunpo pusi matha ponlo. Pini ladak Tikok Langso Singhason havar along pini hen obohi ketho. Labangso ajaimek along neli nangchetongdun ning arongpik an ladak kachetong Tikok Langso havar rong asar rup asar lapente lunsepo lapente kethe keding sorkari sorkaman lapente vangrapet Karbi Anglong Rong Asar Amei kongchunbang pen chenglok BD sir, kadokave sir akorte rup akorte atum lapente dak kachetong kedo-an arat aphan neli isi than pachini abangke lahelo. Ahoklo hen obohi kekan pu labangso amen karjulong ke ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje along kachepate pon ahutsi karjulonglo. Ta laso hen obohi kekan pu ahokpet la kopi akekanlo, pini theklonglo kadokave ta, neli sitame nangkelangdunji aphansi kevang, lasi hen obohi kebi lapen pini abangke hen obohi ketho pu anlo. Lasi hen op kecho Karbi atum isi kechomesen ahan, isi kechomepik ahan, ajar ahan along sitame laso hen op jokdun me, phak-ok pen tame, vo-ok pen tame, chomepik labangso hen op. Sitame laso hen op lake kaipho mate chek lahai pensi keman. Te laso hen op sitame arnam aso arni aso puke lake pinisi ilitum chinilo. Lasi hen op ta aningkanvang ta lapu ining kehang pen mathalet cho-en-am longle. Nampi namdur inglong arlok along ta cho-en-am longle. Ahokpet abangke. Lasi aporom aputhi pen. Aporom aputhi pen ladak lunsepo atum pen rong kurusar atum pen chingvai chingsaisi pining ke hen op ahi, hen op cho-en nang ma pusitame hukum horang enpon nangji lahai aporom puthi do. Lasi Karbi atum ke pirthe plangrap, mintar plangrap, chiklo plangrap, arni plangrap aso pu abangke lahelo. Ha, pirthe kecheng ahut pen pirthe nangkim nangranglo, lahai thengpi thengphang dolo, bap bi dolo, Lason athaksi kaipho dolo, chek inghin dolo. Ta laso hen-up kecholongji aphan ta aporom pen kechothap kali, ke-enthap kali. Jo lasi pini abangke aporom pachoklim nangpo, labangso aporom kangthum. Lasi pini abang dak Tikoklangso along abangke labangso hen-up ketholo, kacheronpo, kechopo. Lasi lata Karbi akhei along abangke kethenei lapen kemenei isi ajutanglo. Hen-up ahi ke-en mate hen-up ahi ketho, lata isi ajutang. Lasi lahai ajutang ke non ladak Singhason ahavar along non talon ponlo, lason athaksi Rongkhang damlote theklongji, Chinthong Amri damlote theklongji. Sitame nonke ing-arpiklo laso ajutang keklem abangke. Lasi laso ajutang virangrang ajutang keparengji aphan pu la rong aje ahut abangke hadak Taralangso along pusitame kekan along asap osi paklang ponchotlo. Tame ladak abangke pini porom puthi alun alam pen, karkli phejo pen ene chothap nangne, lata Arnam aso adan adi pinangji, hukum horang chohang ponnangji pusi ar-e nathu la Hemphu Mukrang Rasinja aphan ta choparju ponpo, lason athaksi Songsar Recho asovek hen-up keplang ta amatsi ene kecho longle, thum longle, chor longle, pathu longle. Jo laso apotsi la Songsar Recho ahi labangso Arnam aphan ke adan adi piponsi, ardom ardi pon-etsi, cholongji junlongji. Jo neli ahin pen ta laso ajutang abangke mepik lapen ning aronglo, pini nangchinidunlo, nangthek-onlonglo. Labangso sese ove kimi atum sitame ilitum kachiniji aphan bor-i nangji pusi neli labangso ajai mek along neli lamthe paklang pon-iklo. Kardom. Chorolo, aphrangsi ladak pini nelitum kechengsi aphong ladak Tikoklangso along nelitum lapuson hen-up ahi ketho pu nelitum nangchetongdun long apot nelitum sitame lapuson Karbi ajutang pu nelitum pini ilitum methang ajutanglo pu matha ponsi nelitum sitame pini ladak Singhason mate ladak Tikoklangso along nelitum tame Women KSA asong nangchetongdunlo. Lasi aphrangsi neli kaningje kangtung mate neli kiru kangtung abangke ladak kedo arong atum, ladak rong 13 atum alangtum amethang asai angdeng do angbong pusitame labangso Karbi ajutang pu la hen-up ahi ketho mate hen-up ahi kebi pu atum kedamtang achiklo pen bilo lapen ako non pining 2026 la non February pini tarik 10 arni alangtum labangso hen-up ahi ketho ako alangtum lason mesen ajutang kepachun pon thek apot neli dak rong 13 arat atum aphan neli ahin pen akechoro parjirlo. Laso apotsi nelitum pini sitame alanglitum aphan ke kipi kepajir tekangji aphan nelitum ave sitame non kevangjilang aningkan pen alanglitum si ako lapuson thangthak ako non ephrang ansi pathe pon thut muchotji mate labangso Karbi ajutang pen ajok labangso hen-up ahi kebithu alir alon pithulang pulo tangte nelitum sitame Women KSA ahin pen kacherapdunji aphansi non pining pen itum chesik ponlo. Ningkan 2026 Thangthang achiklo niphai 5 arni Hamren rongsopi Nongkrong ahavar Karbi Honghari Amei kecheng pon. Karbi Honghari Tiripi Amei ahin pen kapinkhat pon atengsi Thangthang niphai 5 arni Nijang Karbi Anglong Hamren rongsopi Nongkrong ahavar Karbi Honghari Amei kecheng pon. Lasonsi ningkan 2026 Thangthang achiklo niphai 5 Hamren rongsopi Nijang Karbi Anglong Nongkrong ahavar Karbi Honghari Amei kecheng pon. Karbi atum ta methang adhorom, methang ajutang, methang asumpot, methang alam akim pindeng sumpot do pu pen matha ponsi kedamtang ningkan 2005 aningkan Karbi Honghari adhorom amei pu amahang patheklo. Halabangso pen vangbom vangbomsi pini arni anta Karbi akhei atum ta dhorom jutang jubat virdetji pu ajoksi Thangthang achiklo niphai 5 arni Nongkrong ahavar Hamren rongsopi along Karbi Honghari aro amei cheng ponlo. Labangso amei along kachari pon Longsing Ingti amei chari ponsi bangso amei along kachetongdun Karbi Honghari Tiripi Amei along bidi sarpo Borsing Terang, Karbi Honghari Tiripi Amei along pachethang bangphu Mensing Teron, Karbi Honghari so-arlo amei Tiripi ahin pen Tangpi Basapi Teronpi alangli chetongdun. Bangso amei along ongdung kethe keding pen chenglok manpeng kedo ongdung atum chetongdunsi mei ingsamjin pen pachun pon. Mei along kachetongdun atum aphan bidi sarpo Borsing Terang ahin pen alangli Karbi adhorom keplang kephi pen chenglok angton alam amu thankang. Tangte alangli kethan kimum alamthe le puthot arju pon thu sena. Dhorom amei alam chi itum chethan nangji apot, dhorom pu tangte dhorom keplang koson. Dhorom keplang abang sungu plang dam pulote. Thik ase, itum na dhorom nonta pin ladak dhorom akam si klem dak arong ke. De, oi bai da. Pulo bo. Moning arong ke, moning si arong ke ma koi bai da. Dhorom akam lake. Lasi, Laso alam mathadam peme nai. Dhorom alam apot, dhorom ke pirthe ason ko-an do. Dopik adhorom ke. Pen ke lason akhei he adhorom, lason akhei atum adhorom, pirthe along 495 do. Pirthe along. Seta non ke ave ta do. Lasi laso dhorom keplang. Lasi itum dak Sixth Schedule kelong ta, council kelong ta, laso jobong, laso tong ajoine. Laso bon laso tong ajoine. Honghari keplang neli liberal tong do. Honghari a-definition do dak. Son thom son chi do. Laso ateng nang kelong na Honghari amei pen chak. Neli sopo amat chinine. Ajirpo karju puta. Nangpi akhei lo ko. Ngo tisi do porma. Dobom ahut. Neke Karbi. Tangte ma dhorom ke pilo ko. Honghari ke Honghari pu. De Honghari keplang koson ko. Chinine. Lasi aphi dak hem ma charjulo. Honghari keplang koson pu. Chinine ong bodra solo le pu ong ko pusi neli ko. Amat non ke lapu bon ho. Non ke lapu bon ho pu chon ana. Aya holo ma Honghari tahai pu. Lasi, laso Honghari amei keseng aphan sungpi. Pirthe Karbi atum kedo-an, chiklo arni ketur an. Lason itum dhorom amei asong senglo pu ave. So pirthe thak ho. Seta laso alam keseng nangkok alamthe ke lahelo. Neli Calcutta, Delhi, Bombay dampiklo. Pen ke neli choro nai ahut pen ke ASDC, CPIML, KSA atum kachari a-government ahut Calcutta, Delhi, Bombay dun nangpi. Laso ma ining pharlo tha. Amat damlo. Dak ke bang tovar soding ten masi dambom, ingthang mak, ingthang mak ta. Iru iru kedam dam. Along tin dam bang, itum ason ke non ta rong ke dovan itum thengong ta mini. Ha charge bi ko ta. Ta bang ke tovar ra si di. Ta mane mui do amek be prang ta. Je lason akhei atum, lason dhorom atum ason. Laso amatsi ekdom bel thengpo, hangyo hanghai, lunlun hangyo, angri angri. Je Miya atum an theklongpo, bang open si do do. Na field along si do, mosjid a-field atheng si do. Aputu lo phra, choro phra. Ingkubri, inut ingkubri, hala ingkubri, hala. Kubri do. Ada phro, ada phro. Angdi siang dong si. Asam theklong si bai langme. Alo lun chok ali ba sa ba langme o. Bojar jor ape ke. Bojar jor ape ke, Karbi atum ape, Karbi atum, Karbi atum ape ta. Bang thak ape, lili lalo langme. Seta ko-an adin do ave chini. Ta nangtum kethak, soro kethak ape ri bote, hem thak pa adin do. Laso apotsi kelang langmepik. Ai, Karbi atum ta lason de seng te, son de churi te. Son de angdi siang don churi te. Pu mathasi. Ningkan thom aphrang neli amahang pathek ahi. Ladak Habe do, Pingbo do, Rong Asar do, Ru Asar do. Karbi Recho do, Sarong Thom do. Anke ni survey ma Chinthong pen po abdi abe ba do. Therak duk neli nivet, neli hem ahok pen district kedo neli ke. Hojai district kedo. Hadak pen vangsi dak lason amahang nangpathek abangke therak me la. Neli theknei kali dak. Habe do mo Rong Asar, Ru Asar do, Karbi Recho do dak. Changba asong do. MP do, MLA do, MDC do. Lasi seta bon seta, ining cherekot si, laso akhei atum, ingirpo chetonglo. Nangtum ke Karbi bo Karbi. Hang lo college sar di, college sar pe ajirpo. Pen si ke Nagaon. Amatsi, ante pe Karbi, Karbi ta dhorom do ko, do, do ko, ante pe, Honghari, Honghari ko. Chebang tang ko, nangtum ta. Kali bote sungpon atum ta, netum Assam ami acho ta do. Nangtum ta dak Christian do bo ne kelong ati ateng te. Sisi kalang ati ko. Masi lahai alam mathadam kute chingvai chingsai alam mathadam si neli. Ningkan kethom aphi si amahang pathek nijir porup sing bedo non kolonga. Ta thialo amonit. Arong chuai ro masa lang bichai ko. Chirap jing chen mo pelam. Amatsi tima lo song son na. Itum te cho di bo, chokche ti ko lasi chehang nangpo, nyano pe ti mungsa nang lo, amuk Kathar sang do, amuk Teron sang, amuk hang lo, ma ching lo, to, klem na. Lasi sithi pasi neli man lasi neli si sithi pa. Masi dak laso, ningkan suri ningkan pho ningkan. Alangtum ma so ke chine dalo. Masi, mari tong ne ke dalo. Lasi, ningkan suri na pho ningkan, urmi durmi ani sem hang pathek. Kolonga, Krungjeng, Kolonga puja IB la. Lasi hadak si amahang pathek ro ja non kethe ding non ningkan ko nang. Lasi, laso alam si dhorom bote, dhorom akam klem bote, pini non alam. Karlitang Sarsing Teron Langkung Habe alangli mehang kethek 128 angdeng kepleng arni KAAC pen katalon padopon. West Karbi Anglong Hamren arongsopi Karbi Anglong Autonomous Council Branch Secretariat asai hem along Karlitang Sarsing Teron Langkung Habe aphan 128 angdeng kepleng alangli mehang kethek arni katalon ajaimek dengpon. Jaimek along adap porphai 8 pen chengsi anerlo porphai 12 an pajutponlo. Bangso along aluhi sarpo aman pen MLA Rupsing Teron chetongdun. Anparta aluhi aman pen Ronghang Rongbong Rong Arak pen Karbi Recho Longsing Ronghang tame jaimek along chetongdunsi mei ardi chipidun. Mei along lapu Teron hem ahemtun pen ajok Karlitang Sarsing Teron Langkung Habe aputhak lothui peklangponsi aluhi sarpo atum arideng pen ingpu piponthu. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Lapen alanglitum same pini dak kai alamo kitap ta ingpuponlo, lapen kadokave Karbi solangdo arat an tame labangso kitap itum lang pen ma porhe pen ilitum Sarsing Teron keklem kedam ma alangli kai alamo ilitum Karbi Sankur arat an along ta kapachetak ma kapele ponji abang ilitum abangphutin ta bor-ipon nangpo. Lapen ilitum Karbi akhei atum ke dak nim rokom chok-et ma lun atomo chok-et pusi ilitum labangso katalon recho tame nangchetonglo, lasi kadokave nelitum dak Karbi ma itum akhei do-an abang dak chetongponlo lapen alangli Sarsing Teron Langkung Habe ilitum aphan kopipi nangkedampi ma pen alangli pen ajoinesi pini ilitum dak Karbi Anglong ma Hamren arongsopi ma West Karbi Anglong ta ilitum kachingthur asai ta klemponlo, lahei aputhak nelitum thethe ni chethanponlo. Alanglitum pen ta vanglo, lapen alanglitum same pini dak kai alamo kitap ta ingpuponlo, lapen kadokave Karbi solangdo arat an tame labangso kitap itum lang pen ma porhe pen ilitum Sarsing Teron keklem kedam ma alangli kai alamo ilitum Karbi Sankur arat an along ta kapachetak ma kapele ponji abang ilitum abangphutin ta bor-ipon nangpo. Lapen ilitum Karbi akhei atum ke dak nim rokom chok-et ma lun atomo chok-et pusi ilitum labangso katalon recho tame nangchetonglo, lasi kadokave nelitum dak Karbi ma itum akhei do-an abang dak chetongponlo lapen alangli Sarsing Teron Langkung Habe ilitum aphan kopipi nangkedampi ma pen alangli pen ajoinesi pini ilitum dak Karbi Anglong ma Hamren arongsopi ma West Karbi Anglong ta ilitum kachingthur asai ta klemponlo, lahei aputhak nelitum thethe ni chethanponlo.